Anambra State politician don kpai im wife o because of side chikala. My correct correct people dem, chairman of Nnewi North Local Government Area, Honourable Mbaluike Iloko, don kpai im wife o. All because of side chick, my correct correct people dem. Na wa o, you go beat beat your wife to the extent wey you go kpai am because of side chick. Side chick wey another person, e get her own gayoyo there wey dey hammer am o. Wey be say, who knows whether your money sef wey dey give am, na she and her gayoyo dey whack am. Abi you think say na wey side chick go come sit down, you dey married, go come dey faithful to you? That one no be waste of side chick, na im the side chick dey do be that, of which you will not even see, you know, side chicks wey go mumu to that extent. Most of all these side chick dey see married men as business. Yes o, once they give you their body, you give them your money. Trade by barter things. Now you go go beat your wife, your own darling wife, because of side hen, abi na turkey sef. That's why you see me say anything wey dey related to abuse for marriage, be it physical or emotional, I dey always advise o, say, ah, if na me, I go waka o. I fit no talk directly say I go waka, but I go say, ha, if na me, I no go fit stay o. Because all this one wey women go dey say, endure, pray, do this one, do the other one. At the end of the day, if the person come still kpai, na dem go still come out again. Ha, na wa o, why she no go? Why she no leave? I remember the time wey Osinachi kpai. Na like this I open eye, I dey read comment for social media. Everybody dey blame am, say why e no go? Why e no go? Why e no go? Simply because of say e don kpai. But her wey say she be never kpai, when she go, of which she actually left, pastors, the husband recruit pastors, go as far as Osinachi village. Abi na village e bin dey o, I no know. Go beg Osinachi make e come back. No be say the man really want her to come back o, but because of the financial benefits, I believe, because a man that will treat his wife like that never loved her. Lie, lie. I no believe say that man loved that woman. So my correct correct people dem, back to what we are saying. Now see, I sure say no be the first time wey this man go don dey beat her be this. No be the first time. But yeah, many people go dey advise am stay, stay, pray, endure, manage, he will change. See am now. Now, if she come get children now, who knows, the man fit go marry the side chick, because now e don dey lie say the woman just slum. But thank God, people wey go see the woman body with bruise everywhere, they say no, na beaty beaty na e beat the woman before she kpai. See this kind fresh woman. See this kind fresh woman, beautiful, classy woman, everything. Na e go kpai am because of useless side chick. The governor of Anambra State, Prof. Chukwuma Soludo, has suspended the newly appointed transition chairman of Nnewi North Local Government Area, Honorable Mbaluike Iloko, for beating his wife to kpai on Sunday. It was gathered that Honorable Mbaluike's wife called him when he picked a lady she suspected to be his side chick at the event they attended on Saturday evening, and she tried to stop him to no avail. It became a big issue when they got home. Honorable Mbaluike said she slum and kpai, but friends and family members hinted that when they arrived the scene, they found Chidi Ebere's corpse on the ground with marks of bruises and cuts on her body. See? Na wa o. Ai. See beautiful wife, fine shape, fresh skin, everything. This man with jaw like puff puff don just come finish am like this. Eye, eye, eye. It is well o. It is well. Alright, so make we see wetin country people dey talk. First person say, Women won't learn, stay off abusive marriage, dem no use marriage curse us. Baye. When you have a cheating husband, never go to him face to face. Confront him when you have run to safety and your kids are well protected from this cheater. Never love marriage more than your life. Shebi this one na because she don kpai. Okay. This other person say, if this lady had left the abusive marriage, considering her secret pain that only she knows, the same judgmental people would have still been the ones to throw her, while some will advise she stays and work her marriage out. Their popular quote, "What on earth will make her walk out of her years of marriage for another woman too?" At least for the sake of kids, please stay and work things out. Stay and work things out is the version why a lot of women are in the grave today. No one understands your pain than you. Take the right decision and forget talks. So, why many women dem go dey feel like say, "I cannot leave my years of labor, I don suffer for this marriage"? Because most women, dem wan build man, dem don be bricklayer, dem don be engineer. Their own na to build men. Dem forget about their self. Even some dey go church like this, if na 10 prayer points, the whole 10 na for their husband dem dey pray for, dem no dey pray for their self. "God bless my husband with money, God bless my husband with money, God bless my husband with car." At the end of the day, God go bless am with all those things. Him go use am begin dey show you shege. Me, I no say to pray for husband na bad thing o, but abeg, try maybe 50-50, or even pray for yourself more. For me o, I no go lie o, my own na I just leave matter for Matthias. I pray for myself more, then I divide the other ones, give everybody, give my husband, give my children, give my siblings, give my mother. But I pray for myself more. Like, invest in yourself. You no be engineer. Women, leave all these things. When the man begin to dey misbehave, na e go dey pain the woman, because all the years wey she suppose use invest for her own self, for her own life, she use am dey invest on the man. So she can no longer leave the marriage. She can no longer leave. When she think about her investment, she go dey kolo. All right, so then person say, "Why cheat again after having this beautiful lady? Where una dey get this strength sef? Abi the wife is not giving you peace of mind ni?" Even still sef, the man dey give the woman peace of mind. Why she no go cheat? Abeg. All right, first person here say, "Beautiful body like this gone to waste over a man. May her soul rest in peace. God comfort her family." Then the second person say, "Jesus," come put crying emoji. First person here say, "Suffering and smiling marriage too plenty jare, but still some people won't still leave." Then the second person say, "Sagbawa, has he been arrested? He killed someone. Please leave appointment one side. A human being has kpaied o. She's not in the clinic. She's gone. Please arrest him. Period." Dem no sack am o, na even suspension dem give am. First person here say, "Things are really happening. Why beat your wife to kpai cause of side chick who has another man that's sleeping with her? Gosh, to tell them they no know." The second say, "Now he will marry the side chick. Say no to domestic violence." Then the third say, "Sad to know side chick is a woman. Rest in peace, beautiful." African parenting method have kpaied more women than throw. Women are trained to be in an abusive marriage than seek help. Families have disowned divorced women and tag the brave women loose submissive suffering. Women who will take anything from a husband is what they want woman to be. Women, wake up and live your life first. Love your children and make strategic decisions that prioritize your health and mental space. So, all right, the last person here say, "Oh my God, this is what these so-called husbands do to their wives now. When a side chick call or you saw them together, they expect you not to say a word and pretend nothing happened. When you complain, they start calling friends and families that want to buy them with trouble." Na wa. Well, it depends, sha. Okay, so when you see them with woman, they expect you. That means you're already a slave now. Because if you no be slave for that marriage, immediately your husband or even side chick see you, they suppose even piss put for cloth, knowing that they don F up. But this one, na you go turn back, begin to dey fear side chick and an adulterous man. You see? Una see wetin many married women dem don turn theirself into just because they want to stay married. Una see am that day wey this Nollywood actress, you know, wetin be her name sef, Uche Obodo, come out come dey talk say women to try and have their own. Nothing wey people no talk. Some people say make she go sit down because of say her husband no get money. Some people say this, some people say that. But whether your husband get money or he no get money, you are supposed to empower yourself. You are supposed to empower yourself so that you will have a voice. That money wey dey your pocket so, na voice na e give you so. And the man go know say, okay, any day wey no do well, although some women will still have money, but they want to be married. They want to stay married. Every day they go dey force themselves, dey do video, dey post for social media just to claim happy married life. Meanwhile, dem dey cry. My great great people dem, is well. Me, I no carry marriage for head o. My husband know that one. Na for shoulder na I carry am. If e heavy me, I carry am, I drop am for ground. I no deal. Marriage is supposed to be enjoyed, not endured. So nobody go turn me to endurance. My mama no kuku give me endurance. Even though my mama been give me endurance sef, na name. No be for me to come endure marriage. Never. I will always stand where I stand, no matter what anybody thinks or feels. Where I stand, na where I go always stand. All right, so my cray cray people dem, una thank you for watching. Una stay beautiful, una bye.